Wena Pūkuʻi with ʻAnakē Mapu's motions. E hoʻomākaukau, hands at your chest. So listen to the alphabet and everybody can learn it. We're going to call all our friends to come and learn with us. Kiʻipā, mea hula for you and for you. E nā hoa, call your friends. E nā hoa kamaliʻi, e aʻo mai kākou. I paʻa, i paʻa nā ka pīʻāpā. Let's hear the alphabet. A. He. Oia. One more time. Ah, a little louder. Hey. Oia. Kiʻipā, mea hula for you and for you. Call those friends really loud. E nā hoa! I paʻa, i paʻa nā ka pīʻāpā. Okay, they have to hear you. Ah! He. Oia. Okay, loudest voice. Ah. I love it. A me ka ʻokina. Oia. Oia ka pi. Here we go. A little faster. A e i o u. He ke na munu o pi me ve a me ka ʻokina. Oia ka pi a pa. Okay, so ua'u on the stage, stay, stay right where you are, don't move. Your baby's on the grass. Makoko, hands at your chest. Kuiluna, two knees. One knee. Stand up. Okay, if you're on the grass, huli, a i mua. All right, awesome. I hope that, you know, those parents who are in the audience whose keiki are not in this group, but who are in the older group, in the older keiki and in the preteens and the teens, I hope you remember when your girls were 4-year-olds dancing ku'upo'o.